Bisini chiba haphango tongmani jorao naslemungni politics simi khlaiwi thangsio yaksi bodol CPIM. Aboni bagwi haste gwnangwi Sahid Bedi simi swnamwi kwlangkha borok. Koktisalo Khowai Town Hall nogo luajijak Hangkor Beremni Executive Conference pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. BJP ni haste achukphang wngmani yagulo abono puila koktisalo Khowai Hangkor beraimungo thangkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Aboni slai swkang chasalo Dolai Hangkorni joto BJP ojamarokno twiwi Ambassa Circuit House o khlaijakmani Executive Conference panda. Dolai Hangkorni kokcha panda paimani yagulo koktisal phungo 29 Krishnapur Bidhan Sabhani BJP tangnogo sokpaikha BJP achukphang. Aro bono lamjak sogwi naharkha Teliamura amchaini MLA Kalyani Roy, Koilanpur amchaini MLA Pinaki Das Chaudhary, bodolni ojama Amit Rakshit tei Khowai Hangkorni Sobhadhipoti Joydev Debbarma kosong. Aro bodolni adongrok bai malaiwi kok salaikha Rajiv Bhattacharjee. জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। আমাদের প্রিয় নেতা রাজীব ভট্টাচার্য, তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। রাজীব ভট্টাচার্য, তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভট্টাচার্য, welcome. Welcome, welcome. Rajib Bhattacharya, welcome. Welcome, welcome. Aboni yagulo bike rally khlaiwi BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee no Khowai town no twlangwi thangkha BJP ni adongrok. Aro Khowai Town Hall nogo hangkorni joto BJP ojamarokno twiwi khlaijakha Executive Conference panda. Executive Conference panda BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee no karwibo manjakha MLA Pinaki Das, MLA Kalyani Roy, saltangba bai hasteni BJP Mohamontri Phanindra Nath Sharma, Khowai hangkorni BJP probari Amit Rakshit, BJP ni haste tangphang Tapas Majumdar tei BJP ni Vice President Patal Kanya Jamatia kosong. Conference pandao kok sanani thangwi haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee saka, bisini chiba haphango tongmani jorao naslemungni politics simi khlaiwi thangsio yaksi bodol CPIM. Aboni bagwi haste gwnangwi Sahid Bedi simi swnamwi kwlangkha borok hinwi. আজকে সিপিএম কোথায়? আসার সময় দেখছিলাম সিপিএম এর পার্টি অফিসের সামনে ফ্ল্যাগ পোস্ট, মানে কিছু পুলিশ টুলিশ একদম আর্ম ফোর্স নিয়ে দাঁড়িয়ে আছে। অমিত বাবুকে জিজ্ঞেস করলাম, "এখানে এত ফোর্স কেন?" কারণ ভারতীয় জনতা পার্টিতে তো সন্ত্রাসে বিশ্বাস করে না। ভারতীয় জনতা পার্টির বাইক মিছিল যাবে, তো বললো, "না দাদা, এখানে সিপিএম এর পার্টি অফিসটা রং করানো হচ্ছে, তাই পুলিশ দেওয়া হয়েছে।" কি দুর্ভাগ্য চিন্তা করুন, 25টা বছর যেই কমিউনিস্টরা এই রাজ্যের বুকে রাজত্ব করেছে, তাদের পার্টি অফিস রং করবে, তাদেরকে পুলিশ প্রোটেকশন দিতে হবে। তারা কি গুণের কাজ করেছে এরকম? আমরা ভুলে যাইনি, এই খোয়াইবাসী। পলিটিক্যাল মার্ডার, রাজনৈতিক হিংসা কোনো বিরোধী দল এই খোয়াইতে করতে পারবে না। আমরা ভুলে গেছি সেই দিনগুলি। কোনো বিরোধী দল করতে পারবে না। কমিউনিস্টের বিরুদ্ধে আওয়াজ তুললে তাকে হত্যা করা হবে, নতুবা তাকে এই খোয়াই ছাড়া করা হবে। সারা রাজ্যে দেখেছি, 25টা বছর এই রাজ্যের বুকে বিভিন্ন জায়গায় একটাই কাজ করেছে কমিউনিস্টরা, সেটা হলো শহীদ বেদি নির্মাণ করেছে। আস্তে আস্তে কই অমিতদা বলছিলেন যে আমার সামনে, গাড়ির সামনে একটা লোক বাইক চালাচ্ছিল, যে তার সিপিএম করার অপরাধে তার আঙ্গুলগুলি কেটে দিয়েছিল। এই ছিল ত্রিপুরা রাজ্যের সিপিএম। আমরা ভুলে গেছি এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ। ওই আজকে ভালো কাজ করার ফল, আজকে ওই খোয়াই সিপিএম পার্টি অফিসে রং করানো হচ্ছে, তাও কি পুলিশ নিরাপত্তার সহযোগিতা নিয়ে। কি দুর্ভাগ্য চিন্তা করে দেখুন বন্ধু। A salni seminar pandao dal bidal bodol yakarwi 39 family ni 130 voters romkha BJP bodolni bana. Borokni yago bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. আজকে খোয়াই বিধানসভা 39 পরিবারের 130 জন ভোটার ভারতের মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টি দল ত্যাগ। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.